A wen-d-nawi n tneqqist ɣef ibellireǧ d wuccen. Tesɛa lmeɛna lqayet. Ttalsen-d ɣef yiwen n wuccen acḥal iḥemmel iman-is. Deg teẓgi, ulac aɣersiw i t-iḥemmlen, neɣ yezmer ad t-id-ixdem d amdakel. Gezmen akk laman yid-s. Ihi, ɛeddan kra n wussan, imi ulac amdakel, uccen yerfed lqecc-is, ad yidir iman-is deg yifri ɣer yiri n teẓgi. Ɛeddan kra n wussan, ha-t-an ilḥeq-d ibellireǧ-nni i d-yusan deg tmurt tasemmaḍt. Uccen yefreḥ d ayen kan s ibellireǧ i d-yusan ad yezdeɣ ɣer tama-s. Uccen iruḥ ɣer ibellireǧ, yessuter-as-d akken ad ilin d imdukal lɛali. Wa yettɛawan wa, yernu ad mqabalen. Ibellireǧ ihi yeqbel ad yili d amdakel n wuccen. Yiwet n tikkelt, isers-d wuccen ad yečč imensi. Dɣa, yemmekta-d amdakel-is. Ihi, iruḥ ad t-id-iɛreḍ d inebgi ad ččen lwaḥi. Ibellireǧ yerra-d i teɣra yerna yefreḥ d ayen kan s tnubga. Ladɣa mi d-yesraḥ lmakla tabninant i d-iheyya wuccen. Kecmen s axxam, sersen-d imensi, yal yiwen s tḍebsit-is ɣef ṭṭabla. Uccen yebda itett. Ma d ibellireǧ ur yufi ara amek ara yečč aseqqi-nni deg tḍebsit-is. Mi ara d-iger aqamum-is, yettawi-d ala tajuɣimt deg useqqi-nni. Lawan anda uccen ifuk lmakla, ibellireǧ yeḥsasef ɣef wuccen yettxemmimen ala ɣef yiman-is. Dɣa yenna-yas: Nekk ilaq fell-i ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Iḥar ibellireǧ ɣef umdakel-is. Ixemmem, yufa-d tikti amek ara s-yekk tamsirt i wuccen. Azekka-nni ṣṣbeḥ, iruḥ ibellireǧ ɣer wuccen ad s-yerr deg lxir. Ad t-id-iɛreḍ daɣen wuccen ɣer yimekli. Uccen iɛǧeb-as lḥal. Ha-t-an ilḥeq-d wuccen, yerna iban kan illuẓ. Qqimen-d ɣef ṭṭabla udem ɣer wudem, ttetten. Uccen yekker ad yečč, yewwet, yewwet, ur yezmir ara. Ula d aman ur yezmir ara ad ten-isew, ma d ibellireǧ. Akken kan ifuk ibellireǧ lmakla, yenna-yas i wuccen: Ur k-teɛǧib ara yeɛni lmakla i nesseww? Uccen yerra-yas-d: Nekk ur zmireɣ ara ad ččeɣ di tqerɛunt-agi. Ur temmug ara i nekki. Kečč tesɛiḍ aqamum, nekki ulac. D ayen swaswa i yettraǧu ibellireǧ a s-d-yini wuccen. Tecfiḍ asmi d-usiɣ d inebgi ad ččeɣ imensi ɣur-k? Tefkiḍ-iyi-d lmakla deg tḍebsit. Immekta-d wuccen, dɣa din din yefhem wuccen belli yeɣleḍ ibellireǧ. Ihi yessuter ssmaḥ i yibellireǧ. Ur xemmemeɣ ara belli ur tezmireḍ ara ad teččeḍ deg tḍebsit. Ulac fell-as ay uccen, bɣiɣ kan ad k-d-fkeɣ tamsirt. Yelha leqder gar-aneɣ, ɣef wayen nemxalaf. Ihi, ibellireǧ iruḥ yewwi-yas-d lmakla i wuccen, isers-as-tt-id deg tebṣilt. Uccen yečča almi yerwa, dɣa isnemmer ibellireǧ. Mi yekker ad iffeɣ wuccen, yenna-yas ibellireǧ: Tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ yiwet n tqerɛunt, akken mi ara d-taseḍ ɣur-i d inebgi, ad k-d-fkeɣ ad teččeḍ deg-s. Yerra-yas-d ibellireǧ s ucmumeḥ. S wakka, seg tura, aql-aɣ d imdukal s tidet. Ferḥen yerna nnecraḥen i sin. Ɛeddan kra wayyuren, leḥqen-d wussan isemmaḍen. D lawan ad yesrifeg ibellireǧ. Uccen yefka-yas aɛwin ara yečč. Ma d uccen, yuɣal ɣer teẓgi, yewwi-d yid-s tamsirt ara s-yeǧǧa. Yuɣal wuccen iḥemmel akk iɣersiwen akken i t-ḥemmlen daɣen.